Мариялэн пиезлы 9 толэзь. Егит анай кылем арысен пособие басьтэ. Арлэн пумаз ужан интыяз куриськон гожтыны ӧтизы. Коньдонэн юрттэт табере мерлыко страхованиея фонд пыр висъяськоз. Уж дуре ӧтизы милемдыз, шуизы, тани пособие басьтӥськом, сое табере шонерак тыриськоз шуыса, но ӧтизы заявление заполнить, бланкъёссы уже дась вал ини, отчы ним-тулъёсты гожтӥмы, документъёс копия сётӥськом шуыса, соосты ещё киын тани гожтӥм, но числозэ и подпись, в принципе. Вань уж кагазъёсты радъяны, кинюртэмъёс пуктыны Мария 5 минут гинэ дырзэ быдтӥз. Туннэ нуналлы арес но ӝыны тырмымтэ нылпиослы сётъяськись пособиосты элькунамы 15 сюрслэсь трос анайёс басьто. Соос сярысь ивортонъёсты уж сётӥсьёс мерлыко страхованиея фондэ ыстыны кулэ. Нош коньдонэз басьтӥсьёс нимысьтыз куриськонын асьсэос пусйыны кулэ: карточка яке почта пыр басьтозы уксёез. Ӧз ке пусъе, фонд уз тоды, кытчы келяны уксёез. Очень хотелось бы обратиться к работодателям, чтобы они упростили ситуацию для своих работников и осуществили такую функцию из бухгалтерской программы, как распечатка заявления. Работнику остаётся проверить содержание этого заявления и подписать. Пособиосты басьтонъя вань кулэ луись кагазъёсты уж сётӥсь 20-тӥ толшорозь келяны кулэ. Толшор понна коньдонэз 15-тӥ тулыспалозь басьтозы. Юанъёс зэмзэ но трос вуо, шуо ӧнерчиос. Фондэ кӧня ке ӝожтӥськонъёс но вал ини, валамтэмъёс трос шуыса. Озьы луыны кулэ ӧвӧл, пусъё фондын. Зэмзэ ке, ваньмыз капчиен быдэстӥське. Озьы ик меӵак фонд пыр шаерамы улӥсьёс доры больничнойёс но декретнойёс вуозы. Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».